Autoridade lokál suku Bidau Santana husu ba vizitór sira, wainhira vizita Jardín B.J. Habibie tenke soe fo'er iha fatin ne'ebé prepara ona. Xefe suku Bidau Santana Alessandrino Mesquita da Costa Brás, ba jornalista sira, hafoin lansa pilotu suku verde iha Jardín B.J. Habibie, suku Bidau Santana, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, kuarta-feira ne'e. Hanesan autoridade lokál suku Bidau Santana, nia husu públiku, liuliu vizitante sira ne'ebé hala'o vizita ba Jardín B.J. Habibie, tenke iha konsiénsia labele soe fo'er arbiru, tenke soe tuir nia fatin. Nia hato'o rekomendasaun ida-ne'e, tanba durante ne'e nia observa, vizitante barak mak la iha konsiénsia hodi soe fo'er la tuir fatin. Ha'u hanoin ohin, parte husi exelénsia sira ko'alia hotu ona. Ohin mós ha'u halo ona intervensaun, katak, objetivu ida ohin, suku Bidau Santana, hanesan reprezenta suku hotu iha munisípiu Dili, sai hanesan primeiru pilotu ba iha suku verde. Ohin ha'u hatete ona ba iha parte MTA, Ministériu Turizmu Ambiente katak la sala deside suku Bidau Santana sai hanesan primeiru pilotu, porke suku Bidau Santana mak hanesan sai mós vítima ba lixu hotu-hotu ne'ebé maka mota hodi husi parte Beira-Mauk nian ne'ebá, husi fatin ne'ebé de'it, sempre mai iha konserta iha suku Bidau Santana. I suku Bidau Santana mós kontribui maka'as loos ba iha lixu, liuliu iha suku Bidau Santana, tanba suku Bidau Santana iha grupu ida ne'ebé maka forsa tebes. Komesa kedas husi xefe suku sesante sira, mai to'o ha'u-nia tempu, ami nafatin fó apoiu ba grupu ida-ne'e, grupu hanaran Bidau Murak. Bidau Hakfurak ne'e, sempre halibur lixu sira, liuliu maka Aqua ho Dos. Ne'ebé maka kompañia Caltex presiza. Karik ho pilotu ne'e rasik hanesan autoridade lokál saida mak ita-boot atu husu ba ita-nia. Reportajen Vivania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.